Maka kata Rasulullah, "Fa idza ghadiba ahadukum falyatawadda," maka apabila marahlah salah seorang di antara kamu, maka berwuduklah oleh kamu. Ya, nyoe pelajaran dari Nabi. Meunyoe meunan, apabila enteuk bak saboh masa beungéh that geutanyoe ka meusu'um-su'um budaya kan? Ha, maka kata Nabi, "Falyatawadda," wuduklah. Biar marah itu hilang. Ya. Ha, jadi meunyoe ka berwuduk nyan ka leupie badan, ka leupie muka, ka leupie ulée, ka leupie jaroe geutanyoe ka meunan. Ha, minimal dengan leupie nyan merendahkan kemarahan geutanyoe kepada sesuatu yang tak bermanfaat. Ha, jadi arti jih adalah meunyoe beungéh ateueh nan kebaikan, bék karena benci, tapi karena sayang geutanyoe, hanya jeuet teuma hana peue, neumé laju awé, neumé ubé galak droeneuh, neujak bak tempat-tempat ureuëng nyang peubuet maksiat, beungéh laju hana peue. Ha, nyang bék beungéh karena benci, atau neumita muka bak gob, hanya bék. Ha, nyoe pelajaran dari Nabi.